Apwoyo matek kong ladit Rwot, ajoli doki Acholi ITV ocwalo kare madwong dong ma pe nongo dok warwatte ci amiti kong wanen ladit mo acel ma awinyo nyinge oywek kilwongo ni Ajeka en aye nongo awinyo ni tye macalo ka ni ordinary language ca lwongo ni pare. I got Amiel kwija ma nongo en neno kit me kubo kin dano ki tipo. Apwoyo ngo? Apwoyo tutwal ladit Brian me Acholi ITV ki jo ma pol kare gilobo channel eni-ni. Atamo i nino matin ipenyo lok kom ajeka. Ci an abigonyone kit man, Ajeka obedo ngat acel ma onongo pire tek tutwal i lobo pa wan macalo jo ma tye pa tongo kany. I Acholi wan wangeyo ni kombeddi dini tye mapol. Ento ma dini mukene-ni peya obino, onongo Acholi dong tye ki dinigi. Ma in macalo Acholi ma kinywali i Acholi, wang ma ibedo ki tekwaroni, ngat acel acel i wi lobo kany tye ki tekwarone. Wan macalo Acholi walony ki tekwaro, ento Jok jok ma malo pe dok omiyo kero botwa me cato tekwarowa eni-ni. Kadi bed i kom bedo ma waloko ni wan ongeyo wi lobo long tye ka maro tekwaro Acholi ki tyen lok mapol. Mung matut bene. Ngec matut. Ci kera ka wacone ni tekwaro Acholi tye dini bene pire kene, en aye obedo dini pire kene i lobo Acholi kany. Ma ka kimito kubbe ki jo jok ma malo onyo jok ma malo, kadi dini mukene gin ducu ngeyo ni gin lwongo jok ma malo i leb ma ka megi. Jo mukene lwongo ni Rubanga, jo mukene lwongo ni Lubanga, jo mukene lwongo ni anga. Kwan giko weng kit ma ingeyo kwede. Ento macalo Acholi, gilwongo jok ma malo nyo ka dini mukene lwongo ni Rubanga, wan macalo Acholi walwongo ni jok, jok ma malo. Weko ka in ia bicito ka mo, kilami gum maber ni en jok ma i wi polo-ni kugwoki. Kiwaco ni jok jok ma malo. Meno nongo lego tum moko. Tyen lokke ni ka in ia me cito i woti mo, kono ilego nyo kilegi. Ikonye ki lega, ci ngat moni waco lega macek ni, Jojok ma malo. Meno en aye lega i yo macek tutwal i tekwaro Acholi eno. Dong en jok ma malo eni-ni tye ki luwange. Luwange eni-ni cwalo kwena bot dano ka ce inen gin mo marac nyo gin mo maber tye. I Acholi, ker en aye obedo. Kabedo acel i cere mapat pat i lobo Acholi ma in inongo ni guro kabedo mapat pat ma wang jok tye iye en jok ma malo-ni ker acel acel tye ki luwange gwoko luwange ka calo i Patongo kany abila onyo gang lega madit en aye got Amyel got Amyel eni bedo calo gang lega gang lega In ibinongo iye lapwony dini nyo inongo iye pade. En botwa bene, en abila eni macalo got amyel-li, tye ki jo ma gidoro ma i kine dano madit en aye tye ajeka. Lok ducu ka dong oo i agikkine mi o i wi altare me te got amyel, ajeka aye dong doro. Ajeka obedo dano me kaka ma kilwongo ni awota wic. Pe ocakke ki i kom ajeka, ajeka dong obedo likwayo ki likwayo ki likwayo ki likwayo pa kwarre madit ma kilwongo ni Odoo, ma en aye ngat acel ma cakki ma abila bene tye i lobo Kotoko kany cakke ki i kome. Ma enunu dong pe kobo. Tiko dong woti i ot pa odoo keken naka kudi oo i kom ajeka, ajeka kwone orwenyo kudi tye ka donyo i kom latin pa ajeka. Ma jok ka dong okwanyi kadi ibuto abuta i ot lega. Kadi ibuto abuta i ot jok, kadi ikwo yat pong pyeri, onyo icito i ot yat madit ma dong loyo ki wi lobo, pe kelo alokaloka. Pe kelo alokaloka tek ki dong jok dong oyeri. Oweko macalo ajeka, i kare mukato angec dul pa lukoya Civilino gubino ci obwoto en ci oweko en owango jami ma onongo en doro ki ki jok eno-nu. Oweko ajeka obedo ma tye dano ma obedo jwano jwani paka wa oto. Dano mapat pat, dano mapol guyelle ni wek odok dano ento pe olare. Ber Rwot, angol dogi manok-ki. Ka iwaco ni ojwano jwani, eno nongo vocabulary madit i Acholi ma gene kadi wa lunenwa ni wigi bene kong cung manok ni ojwano jwani nongo tere me ngo? En nongo dano ma obedo ojwano jwani en aye dano ma lokke pe niye, dano ma bene pe gwoko lengo me kome, dano ma kabedone ma tye atir peke. Bedo calo lapoya. Bedo calo lapoya. Neno wa mano kit ma nongo ajeka tye kwede eno. Ci pe man Ajeka kit ma jo me Patongo kany gingeyo kwede, i cer me Kotongo weng ma onongo en aye tye dano madit ma doro-ni, dano ma kany gingeyo kit ajeka onongo bedo kwede. Dong amito awac lok acel eni-ni, macalo lok me tekwaro, Acwiny obedo boro carolok me atum pa Rwot emake medo ki megi. Tye lutino acwiny mukene ma kombeddi neno lok me tekwaro calo tic jok marac. Me an awaco ni jok madit ma cwiny ngeyo en aye jok ma tye malo. Ento nying ni jok eni pol pol tutwal i lobo Acholi. In inongo jok man ma yelo dano i kin piny tipo marac ma bedo i bunga-ni bene tye gilwongo ni jok. Ngat ma timo tim tic maraco ma kelo awano i kom dano. Then kilwongo ni lajok. Kilwongo ni lajok. Ma nyuto iye ni tim jok eno. Ineno wa? Ento jok man ma malo ni en aye wan macalo rwodi wacung i ngeye ni king. Gin mo keken ma dong onyo remo, poko dano, timo jami maraco, mano wan macalo rwodi pe wacung i ngeye. Naka buto i kin laco ki dako ca mukene kilwongo ni jok. Nyuto ni pe jok weng kara rac. Pe pe jok weng rac. Pe nyuto nongo dano tye ka. Romo bedo macalo lenga. Mukene jo mukene romo bane ki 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 lalolong. Nyo bene giromo temme ki muduku kulu ci muduku ling woko muduku dec woko nyo teng woko ki weko angado obedo lajok lajok dong. Jok mukene nongo bedo calo ngat ma lalenga, ngat ma tye ki tangone, ci dano waco ni angadi lajok, ma nyutti jok maber. Jami mukene ma kilwongo mere ni jok ento maberre bene tye, maracone bene tye. Nen, mano en kit ma tye kwede-ni. Ci ajeka kit ma in ipenyo pire kwede, ajeka. Paka wa kwone orwenyo, ada en onongo kiweko jami tic bote. Kombeddi-ni, lutinone ma i ot jok tye ka kwanyo latin acel bene dong okwanyo latin acel. Ma latin-ni omyero kiyubi wek pe gubed calo wonne. Kit ma kiyubo kwede i mung me tekwaro Acholi me Kotongo tye wek jojok ma malo kubbe i kin lwak me Kotongo ki jojok ma malo gubed maber. Mito nongo tol eno nongo obed ma ngo? Matek. Dok bene dano nongo pe bedo dano ma cinge ki remo, dano ma cinge ki cilo. Jokke nongo pe mito ka in ibedo dano ma laneko, dano ma timo jami maraco i kin dano, jokke nongo pe joli miyi pwod malit tutwal. Mano kit ma tye kwede eno. Kakare kakare. Ber tutwal Rwot. Mwaka mene ma kibwolo ki ajeka-ni? Awinyo ni kwa i 1981 ya. Mwaka eno-no ma wan ongeyo dini ma onongo lyel-li okonya ci wiro odoro pa lakwena obedo ma okato matek tutwal i lobo Acholi kany. Mani pyeraboro wiye acel, pyeraboro wiye aryo ki kenyo. Ci onongo ajeka dong tye dano madit ma onongo dong en doro ker i kit ma onongo dong jok okwanyo en-ni. Ci ada en gire obino woko obalo jami ma ka mege, kiwango woko. Ma kiwango. Lacen cucut en dong ocako bedo dano ma kite naka ni iwinyo awaco kene ni paka wa oto. Mano kit ma atye kwede eno. Ber tutwal. Apwoyo matek Rwot. Apwoyo matek.